Dek, kau ni make up terus, dak sudah-sudah make up dari tadi. Apa hanya dan kamu? Uwong pertamo kali nyingok kito, apo yang dijingok? Jadilah make up lah ngabisi duit aku be. Jawab dulu apo yang dijingok. Cantik kan? Yo, yo, cantik. Iyolah. Oh, iya, mano makanan kito pesan lamo. Kakak ke WC dulu ya. Hei, halang kelamonyo. Ah, Dek. Aduh, capek, Dek. Lamo nian, wayah ke WC bae. Di samping WC tadi, Dek, ado nenek-nenek. Kato nenek-nenek itu, barang siapo yang nyium aku, gek ku kasih duit 200 ribu. Lah, bae, bukan kakak ni cok murah nak nyium nenek-nenek. Lah, adek kan ado. Duit dari mano ini? Hah? Duit dari mano ini? 200. Dek, anu. Anu. Kamu laju ke? Hah?